pendidikan nasional nyoe untuk bagi soe-soe mantong nyang mantong meurasa bansa Aceh nyoe adalah bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Jadi bansa Aceh nyoe hana seujarah jih lagée bansa-bansa laén, nyan nyang taneuk peugah. Ka teuntée nyoe bagi nyang hana seutôt, nyoe hana muphom. Tapi lôn meungajak keupada rakan-rakan, bahkan senior-senior lôn untuk tapeugét saboh organisasi ataupun komunitas nyang resmi lah meunurot droe teuh, ataupun memang boleh resmi meunurot NKRI. Ka teuntée nyan deungon siasah dan juga strategi nyang sangat matang. Tapi apabila memang kana ataupun na keinginan, nyoe neupuroh lôn sidroe di dalam nyan. Meunan mantong nyang dapat lôn sampaikan, aduen-aduen lôn, ayah-ayah lôn, peumeu'ah lôn ateueh segala kekurangan ataupun bahasa nyang kureueng berkenan. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idin lôn, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Betul, betul. Betul, betul. Gét, terima. Silakan Abu Syik. Nyoe memang hanjeuet pri-pri tapeugah laju, Abu Syik. Kebenaran harus tategakkan, Abu Syik. Bah lôn deungoe, bah lôn deungoe siat kanda jeuet. Jeuet, jeuet, Abu Syik, jeuet. Padahai telepon ka bunoe na ureueng telepon, hana lôn jaweueb cit. Ya, ya. Bah lôn deungoe, ya, lôn simak, ya. Ya, ya. Hah? Gimong langsung dah kanda buat. Peuleuniek Teungku Hendra, Teungku Hendra banting su. Gét, silakan Teungku Saha Siat. Kiban na peundapat dari droeneuh? Jroh. Teungku Hendra. Saleuem teuka, Teungku Hendra. Gét, Gurée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi, meunyoe meunurot lôn tanyoe, lagée kheun seujarah memang. Lagée nyan, cuman ka perkembangan zaman ka lagée nyoe, beutôi lagée aduen geutanyoe calon jenazah peugah. Cuman siban teupeugét, cuman ka era lagée nyoe. Cuman lagée lôn pribadi berharap agar na keumajuan Aceh singoh. Nyan meunan, gurée lôn. Jadi, keusimpulan jih na bak awak droeneuh mandum. Neupeugét saboh usulan nyang paleng jroh untuk generasi tanyoe nyang mungkin 7 thon keumudian ataupun 5 thon keumudian. Nyan meunan, aduen. Uroe nyoe Bang Hendra kiban cara keuneuk maju Aceh uroe nyoe. Peumerintahan di Aceh neukalon kiban ka uroe nyoe. Uroe nyoe mata pencarian di Aceh inoe seluruh provinsi, seluruh kabupaten uroe nyoe di Aceh, mata pencarian uroe nyoe neulayan. Tapeugah laju padum boh kabupaten sagai nyang jiôh-jiôh ngon laôt. Meunyoe takalon dari Aceh Teumieng, dari phon Aceh Teumieng, Aceh Timu, Aceh Utara sampoe trok Banda Aceh keudeh mandum-mandum mata pencarian rot laôt. Uroe nyoe kiban cara neuk maju bansa Aceh? Watée na eungkôt ka murah yuem eungkôt, watée hana eungkôt ka meuhai yuem eungkôt. Kiban cara neuk na raseuki ureuëng Aceh? Uroe nyoe banjir eungkôt, yuem eungkôt 2 ribée sikilo, 3 ribée sikilo. Kiban cara neuk kaya ureuëng Aceh? Meunan cit rot peurtanian. Uroe nyoe pula capli, watée barô geupula capli, geubloe pupuk, geubloe baja mandum-mandum, hareuga capli meuhai, ban ka geupanen singoh ka murah capli, ka hana yuem. Boh pineung meunan cit ka hana yuem, kiban cara neuk maju ureuëng Aceh? Meunan cit rot padé, watée takeumeukoh, yuem padé seukian, tabloe breueh seukian, kiban cara neuk maju ureuëng Aceh? Uroe nyoe peumeurintah Aceh rot nan mantong dipike. Nyang peurtama ré rot mata pencarian neulayan, karena di Aceh nyoe ramé that mata pencarian neulayan. Nyan difokus kiban cara, watée na eungkôt bék sampoe murah. Beujeuet lah meusti dipeugét saboh peutampungan ataupun saboh peunampungan. Beujeuet dibloe eungkôt deungon hareuga nyang cocok, bék sampoe watée na eungkôt hana péng ureuëng jak u laôt, watée na hana eungkôt cit ka hana péng, pajan cit na péng ureuëng jak u laôt, ka meunan lé seuleupéh. Harus na kiban tapeugah peunampungan. Bahwasa jih watée na raseuki ureuëng meulaôt beuna péng ureuëng nyan, bék na eungkôt ngon hana eungkôt sama geuh nyan péng. Hana cara lagée nyan neuk maju Aceh. Meunan bacut dari lôn. Jroh gét, Teungku calon jenazah. Nyan keutika tabicara meungeunai hal-hal lagée nyan, nyan hôi plueng. Nyan ban. Hôi plueng nyan. Soe nyang salah, soe nyang peujak amanah di watèe. Nyang keuh nyan. Maka uroe nyoe kiban cara solusi jih, nyoe ureueng-ureueng duek di watèe nyan beuamanah. Kiban cara tapeugöt. Mangat amanah ureueng duek watèe nyan mangat ithèe droe. Nyan ban. Bèk tabenci, tetapi mangat dithèe droe. Tetapi kenyataan uroe nyoe takalon, kiban takalon kenyataan. Tasadar hana tasadar, kiban ka. Nyoe nyang peureulèe tapham uroe nyoe. Pakon han geubi ureueng peumimpin-peumimpin nyang jroh i bumoe Aceh uroe nyoe? Mungken keumbali lagèe Abi Sikureueng peugah ngon Walid bunoe peugah. Gohlom lahé lam dada peumimpin geutanyoe inseuh geukheun. Nurani nyang beutôi, nurani nyang gèt. Nyan ban. Hana yö, adak meuyö geuh keu Allah mantong, yö mantong keu Allah, mungken hana geupeulaku ata nyan. Meunyoe beutôi-beutôi cinta geuh keu Rasulullah, han geupeungeuet bansa, han geupeungeuet rakyat. Meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah, meunyoe beutôi-beutôi umat Rasulullah, artinya ramé ka geutanyoe hana cinta lé keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keunyataan uroe nyoe i Aceh. Nyoe keunyataan uroe nyoe. Geutanyoe hana lé nyang cinta keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ho ka peumimpin geutanyoe uroe nyoe? Ho ka? Nyan ban syedara meutuwah. Geutanyoe mandum tapeugah, kiban cara nyoe jih, mandum taseumiké, mandum taseumiké. Tapi neuyakin, saboh masa akan geupeutroh nyoe lé Allah. Ubena keuzaliman nyan akan geubalah, di donya akan geubalah lé Allah. Nyan ban. Syedara meutuwah. Dewan nyan kon lah salah saboh target untuk jeuet peumakmu bansa Aceh. Tapi target peumakmu bansa Aceh na kheueh na lam dada geutanyoe maséng-maséng. Tanggong jaweueb Aceh nyoe na kheueh mandum geutanyoe nyang meurasa droe di bansa Aceh, mandum geutanyoe nyang na lahé ateueh bumoe Aceh, nyang memang beutôi-beutôi darah Aceh, nyang beutôi-beutôi biek Aceh, nyang beutôi-beutôi biek pahlawan, beutôi-beutôi biek ulama, keuturonan ulama, keuturonan nyang beutôi-beutôi ateueh bumoe Aceh, nyoe keuh tanggong jaweueb geutanyoe. Apakah geutanyoe akan taiem sabe? Maka beuramé nyang tameusu. Meusu beuramé aju ulée. Kadang-kadang kiban-kiban geuneuk bi lé Allah keu nyang jroh. Geubi keukuatan nyang leubeh keu geutanyoe mandum untuk leubeh tameusaboh droe teuh. Dan nyoe ka deuh takalon. Ha? Masa jinoe takalon ka ramé, ka jroh, ka mulai meusaboh, artinya ka mulai hana meupaké lé sesama bansa teuh, ka mulai taseumiké, ka mulai tapeugah-peugah sama bansa teuh, ka mulai meutanom lam dada-dada generasi bansa, nyoe saboh tanda syedara meutuwah. Nyan ban. Saboh tanda bagi geutanyoe ka taseumiké keu bansa teuh. Nyoe masa geutanyoe, kiban taneuk mé masa geutanyoe. Nyan ban. Mungkin hana treb lé umu di ateueh donya. Meunyoe na pih 30, 20 thon teuk sapo, meunyoe na pih gét, mantong hana prang lom, inoe i watèe bumoe daerah nyoe. Nyoe saboh nyan ka abéh prang kiban ka donya. Maka peuturi droe lé, peukong droe lé. Nyan ban. Beuleu rateb lam dada, beupeunoh Allah lam dada. Donya peuduek lam geugaman geupeugah lé ulama. Nyan ban. Nyoe harôh tajalankan syedara meutuwah mandum-mandum geutanyoe. Peujiôh segala keubencian, peujiôh segala peukabéh bansa teuh, nyang beutôi tapeugah beutôi, nyang salah meunyoe jeuet tacegah. Meunyoe jeuet tacegah seumampu geutanyoe tacegah keusalahan. Apalagi keuzaliman nyang deuh teupampang nyata uroe nyoe. Peue nyang harôh talakukan? Nyoe kheueh geupeugah lé Allah supaya kamu, hai, geutanyoe-geutanyoe nyoe mangat taseumiké. Supaya geutanyoe taseumiké. Bék cre-bre geutanyoe. Nyoe nyang harôh na lam dada geutanyoe. Mudah-mudahan beugeupeulahé keubeunaran di ateueh bumoe Aceh. Nyan ban sidroe peumimpin nyang beutôi-beutôi geupeujak huköm Allah, beutôi-beutôi geucinta Rasulullah. Nyan ban. Meunyoe ka lahé ata nyan, rakyat akan diseutôt. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah lagée nyan syedara meutuwah. Nyan ban. Neupeugadôh sigala keubencian uroe nyoe. Nyan bah, neupeugadôh segala kekecewaan neuh. Karena yang sesungguh jih tanyoe adalah yang talalui adalah proses. Yang penentu daripada segala proses ateueh donya nyoe nakeuh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban, maka syariat tanpa hakikat geupeugah pasék. Lam hakikat mantong tanpa syariat zindek geutanyoe, bateue. Nyan dipasang. Nyan ban syedara meutuwah. Uroe nyoe geutanyoe peubuet surôh peujiôh teugah nyang larang Allah bèk takeureuja. Takoh lipah, tapula lipah geupeugah lé indatu teuh. Tapeurubah u dalam paya, watèe tapeulheueh narit, bèk leupah-leupah, tajaga lidah yoh goh binasa. Apalagi sesama bansa teuh. Bèk leupah-leupah tapeulheueh narit. Mudah-mudahan nyoe beugeujabah lé Allah Subhanahu Wa Taala mandum. Beukeupah hanco segala keuzaliman di ateueh bumoe Aceh. Meunyoe ka ramé tameudoa, apalagi doa-doa ureueng teuzalimi, apalagi doa-doa aneuk yatim, apalagi doa-doa fakir miskin, insya Allah Aceh akan jroh dan woe mulia dan beuneuyakin nyan, bèk neupeukabeh bansa neuh. Nyan ban syedara meutuwah. Bèk panyang that bibak lôn, nyoe na Teungku Mak Sokau, Mak Sokau.